Ti masakbayan. Napod-numot lang ngay ayatan nakitilaksid ti estado kiti biyag. Umanugot ka ni ti kayat ko. Sigurado kay ti day ti mapampanunot mo, Nico? Kasano no didak maaklon dagiti anak mo nga agbalin ang may kadwa nga inada? Mamatiak ang magustuhan da ka, tanasingpat ka. Mabalin na maklaat da iti dama pan nakakita dakin ka. Ngam, amo ka may ruamdan tumutlaan. Kabailak nga taadang gayan dagiti anak mo? Nasingpat da kita anak ko tanya. Amo ka kabailam idaadang gayan. Sige, no day tati kayat mo. Agpakada akto nga rod ka ni tatang. Di ka madanagan tay kalaysa ka. Ngam saan pa'y ko mga ita? Maawatak, tamano atawan payla ang apin mo sa iti asawam akas iti kunam. Narigat mo tamakla at dagiti anak mo, no kalaat nga agkalaysa ka manan. Agyaman na kitipan nakaawat mo. Patpatgan ka unay. Sikat ikayat kong agbalin na may kadwa nga ina dagiti anak ko. Aramidak mo ti amin, tapno magustuhan dak dagiti anak mo, Nico. O sige, agpakada ka nga rudan ka ni tatang mo. Kasaritak tumot lang, inton sukunan kan, ijabalayo. Sigurado ka iti dayta desisyon mo, anak ka. Wan tatang, patpatgag unay ni Nico. Kas napanagnakan tayo mat, napudno at talaga kanyak. Nakasagana ka kadain, amang sango iti sir ka maklase ti biyag. Laglagi pa nga daanak ni Nikaw. Di mo namnamaan na magustuhan da ka adagos nang runa kat ubing dapay. Aramidak ti amin na kabailak para ka ni Nico, tatang. Sige nga rod ano dahi tati kayat mo anak ko. Amumat nga dakla ang ditaw anak kasuportakan ka. Agyaman nagtatang, di ka agdanag, kanayon kayon to asarungkaran. Wain, di nakpagdanagan taandamot iti asidag ni ikit mo amaring. Kandag iti kakasinsin mo. Andada akanayaw na makadwak dito balay. Nasaya at magtatang. Masapa ka no nga umay ni Nico inton bigat. Ipakadanak matlaang kada kayo. Sige nasaya at mo't ngarno kasta. Alang arawd, bendisyonan na ka ti Diyos, tanya. Nakaturog ka di pa'y dagiti ubing. Hindi ko. Awan sarat da ita. Iso asigurado amaladaw dang agreeng. Apayaya. Kasla da pa panaman asapa. At nga rodiyaya. Naksukunin ni Tanya. Kat iawid kon diti balay. Ay na, nagsaya atan Nico. Naimbagmahan tay manugot matlaan. Talaga nga minadesidido ang isutagbali na may kadwa nga inadalalakan Carl yaya. Isama sa pula mairwamon dagiti ubing ken kuana. Saan ba ta narigat apakibagayan dagiti anak mo? Isuna laang taamangan numakla at dano makita danitan niya. Sigurado day tayaya. Ngam ipalawag ko kadakwada. Wan gayam, da kayo ti kanayon ang mabati akadwa ni Tanya dito, yaya. Makamukayin ton kan kuana, naawanak dito'y balay, ha? Saan ka nga danag, Nico? Siyak, ti makaamaw ka ni Tanya. Umunod ka Tanya. Dahil tagbali na pagtayo nga manipo dita. Nagdakkelmat gaya man ti balay yun, Nico?
nagpintas. Talaga pinapintas ko daytoy. Tadito'y adumakal dagiti anak ko. Kanda ito'y tagbali na pagtaengan ti binukol ko a pamilya. Nico, Kat si kay Tanti Reyna iti dayto a pagtaengan tanya. Umay ka. Agtugaw ka pa'y. Tamadamdamalaeng at dandag iti ubin. Daddy? Daddy, nagkaponyo. Kan, apay nga ta ka babae, Daddy. Oh, Lala, Carl, kaya't ko ayam amo kada kayo ni Tita yo atanya. Manipo dita, dituin nga agnaid. Ha? Apa na nga ka pa langit ikadwa ni Yaya, Daddy? Wan nga rod, Daddy. Sana kasla ni Yaya ni Tita yo atanya. Isutagbali na may kadwa nga inayo. Hello kada kayo. Anya ti ka at mo asawan, Daddy? Agkalay sa kami titi mabit. Kat isuntod tagbalin ang mami yo. Anya? Ha? Sino katamon ni Mami, Daddy? Lala anak, nabayagan ni awan day di mami yo. Saan ka di? Isa ang masapol nga dan ti baro ang mami yo. Tapno adamot kadwa ni Yaya amang taripato kada kayo. Saan ka di, Tanya? Wan, Lala, Carl. Di kay agdanag. Siyak ti makamo kada kayo. Kat sapay ko takayat dak nga agbalin amay kadwa nga inayo. Oh, apay akit kitaan yung mutlatan ni Tanya. Hello, tita, kunayo mo't Bayamo, Nico. Ang mga nunakla at dalaan. Sa bagay. Alang araw doon, Lala, Carl. Mapan kayo ni Tayan ni Yaya. Ipakitaklaan ka ni Tanya, tagbalin asilid mi. Naadlo ko'y nakarod ni Nico ang nagnaeden iti balayda sakbay nga agkalay sa kami manang Emmy. Tapno maruam kanon kanyak dagiti anak na. Natulnog dagiti anak ni Nico manang. Isu nga awan apulos pa nagkedked da, idi inyam amunak ni Nico nga agbalin amay kadwa nga inada. No adda iti balay ni Nico, nasingpat dagiti agkabsat manang. Ngem no awanen ti amada, talaga nga ipariknada ti saanda a panangayat kanyak. Yaya, mangan kamin ka ni Lala. Sige, sumango kayo iti labisaan. Ta ipanmin dito labisaan ti kaninyo. O sige, Yaya. Yaya, adto yan ti linuto ka masida. Ala, mangan kayo, Lala, Carl. Yaya, ilutuan na kami ti sa bali si Dan mi. Saan mi akayat tita? Kung na kami ni Yaya, ada ito iti paborito yung kanilala. Isa alinutok da ito'y para kada kayo. Naimas dita, uray ramanan nyo. Nauma kami ni ti kasta si Dan. Sa bali ti kayat mi. Sige, ibagam noon niya ti kayat yo, ta iso ti lutwag. Saanan? Ni Yaya ti kayat mi ngagluto. Saan kami anayrom ang mga itiluto ti sa bali a tao? Ha? Kuha, ala, Tanya. Siya kunti makamo ditoy. Siya kunti agluto iti kayat da si daan.
pasensya amla ko man dagiti ubeng. Saan da pa'y ngamin amaaklon nga addan kasukat day di inada. Maawatak matkit diyaya. Anya nga tayo ti aramida, tapno masidag tirik nada kanyak. Anong sab ko maapaytan niya? Amo ka na saya at katao. Maamiris tumatla ang dagiti ubing da ita. Aging gangamin ita. Saan da pa'y naiwaksi iti panunot da, ti maipapan iti ipupusa iti inada. Nakita da ngamin no kasanoan agrigat, gapu iti nadagsen asakit na. Di ka agdanag yaya, kabailak nga anusan, aging ga iti maaklundak, akas may kadwa nga inada. Amo kapatpat kanda unay ti inada. Kat nasakit at talaga iti benegda, nga adan kasukat ti inada kanini ko. Ay, naibagaro ta simbang ba ikay ti biyag ni Nico o balasang kao. Kakaasi din ni Nico amang patpatibker iti pakinakam na. Tapno saan na makita dagiti anak na, tipan na kaikawan na iti ipupusa iti asawa na. Naimbag nga ron tada kayo matito yaya. Saan kayo apimanaw apulos? Kasla kabang nakon ti pamilyada. Siyak tin ang taripato iti ina ni Nico, aging ga anak ki asawa. Kat ni Nico ti simublat a pinadakkel ko. Kat ita, dagiti mo't anak da. Nga makita ngamin ni Nico abakit akon. Iso kayat na nga adakadwak amang taripato kadagiti anak na. Kat sika, kas may kadwa nga inada ti kayat na. Amo kadumtang tumatlang ti panawan a maaklondak yaya. Dayta ti kanayon kung ay kararag iti Diyos. Ay ayatag unay ni Nico, kat amin a napatagkan kwa na, napatagmatan kanyak. Pwede ka pailan naturo gading, rabiin. Pampanunutak ngamin ni Tita Tanya, Manong. Oh, apay, anya ti may papankan kwa na? Ada ka din pakita na, wano yung bagana kan kamali? Awan, Manong, nagsingpat tupay. Uri amuna kagurata, saan nga agtagtagari? Singpat kita blang day jay. Kampay di, nasingpat. Nung kinapudno na kat saan? Manong, Agpampamarang lang nga kayat natapagserbyan. Amok ani daddy lang ti kayat na. apay nga minakagurguram unay, Manong. Awan mo ti aramidan na kadatama di. Diyak kayat nga da kasukat ni mami iti biyag ni daddy. Diyak kayat nga agbali na may kadwa nga inata day dya babae. Ngam, uri awan ni Daddy, nasingpat latamot kadata, Manong. Apay, kayat mo nga isun ti agbalin a mami. Awan mo ta ni Mami, di ni Tita Tanya laengan. Basta siyak, diyak kayat day dya babae. Period. Carl, Lala, masakit ni Yaya. Iso nga inawagak di kabsat na di probinsya. Ha? Kaasimat ni Yaya, daddy? Wan nga ro, Daddy, saan pa'y arum-rumor iti silid na? Sana balit a pinasukon ko ni ti kabsat na. Hiyawid na pailangan di probinsya tapno mataming anaimbag. Ha? Agawid iti probinsya ni Yaya, Daddy? Kasano kami nga, daddy? Asino nga itikadkadwamin to dituyin na awan ni Yaya? At damot ni Tanya kadwayo. Di kay madanagan, takabailan na kayong asigaswan. Apay, di yu kayat ni Tita yu Tanya? Nga isupay lang ti kadwayo diti balay? Daddy? Irwam yun ani Tanya ti kadwayo diti balay. Ta iti mabiit, agbalinton ang mami yo. Nalawag? Wan, Daddy. Kat di yu pagsakitan tinakam nawan? Tanopin manaw,
Kasi kayong agkabsat. Maawatan nyo. Wan, Daddy! Manipod na gawid iji probinsya ni Yaya, siya akong tinakakaamoy ti amin iji pagtaengan daniko manang Emmy. Amo ka mapilpilitan laang dagiti ubing a makilangan kanyak, tawan kat nga rod ti Yaya da. Nasingpat ti babae nga anak ni Nico, ngam pasaray masiputak ti lalaki nga anak na, amadi ti panangkit-kita na kanyak. Ginondawayak maten ti kaawan ni Yaya, tapno mayasadag ko tirik na kanyak dagiti anak ni Nico. Adda dagiti kanita amarikriknak, akas la maaklundakon, ngam di dala kayat nga ipakita kanyak. Naglabas pa'y nga rod ti aldaw, manang Emmy. Masapol nga agluwasak no bigat iti Manila. At datin dara ka conference. Mano nga aldaw ti kaadam iti Manila? Opat nga aldaw. Agsubliak mo't laadagos kalpasan ti conference. Sapay kastoy ti panawan. Kanayon nga agtudo kan nagpipig sa tiguruod. Adan sapay mapadpadaanan a bagyo. Isang oras na masapol nga agluwasak o nadagos. Narigat no maabutan na kititudo iti dalan. Sigapay lang ti makaamu ka dagiti umbingwan. Sapay kabuteng dati napig sa atudo. Di ka agdanag, siyak ti makaamo kadakwada. Alang arod, mapantay sa ganan dagiti awitom amapan ijay Manila. Nagpiksa ti Tudo, mabutangak. Ore sak matading, ngam di ka madanagan. Sak ti makamukan ka. Manong, ayabon talangan dito silad ta ni Tita Tanya, tapno kaduan na ta. Saanan? Santa matamanan na dito'y? Maturog ka kitin, tapno di mo mangag tinapik sa Tudo. Di kagdanag tabantayan ka. Sigurado ka, Manong, talaga mabutangak namin. Kung sanak pa yung makaturog. Pilitam ading, tapno mapukaw ti butang mo. Basta di nakpampanawan, Manong, ah. Bun ading, adak lang dito'y. Nagpig sa unay ti Tudo. Malagip ko dyan baga kanyak ni Nico. Akabutan ka no dagiti agkabsat ti napig sa atudo. Sapay nagpig sa ti angin na. Kaslawan mo tagtagarida iti unag ti Selenda. Nakaturog da nga tan. O masidagak man iti ayang ti ruangan ti Selenda. Tapaliiwag no nakariing dapay. Awan mo tagtagtagar eh. Nakaturog na siguro. Ano Dayjay? Mami! Nilala Dayjay? Lala? Carl! Ni Tita Tanya daytoy. Lukataktiri daw yo ha? Gusto na ding, saan kang agbutan? Lala? Carl? Adaak ditoy. Saan kayong agbutan? Tita Tanya? Tita, hindi na kami pampanawan. Mabutang kami ni Manong ko.
Saan kayo apanawan? Ala, agida kayo, tabadtayan kayo. Saan kayo nga agbutbutan? Nainbagta na kariing kayon. Itay lang api manawak iti siledyo. Nagluto ak ngamin iti pagarmo sa ranyo. Kan si Maya at matan ti panawan. Sigun iti damag, limabasan ti bagyo. Agyaman kami, tita. Thank you, tita. Naimbagta da ka. Kabutang mi ngamin at talaga tinapig sa atudo. Wan nga ron, tita. Talaga binantayan kayo. Adak iti batog ti siledyo, idinangag ka nagpukaw lala. Sorry, tita. Ni mami nga minti ka na inaawagan ni ading ko. Nukas tama butbutang. Okay lang, Carl. Nakaturog kayo kadimat lang na imbag? Wan, tita. Uray siyak, tita. Amok ngamin adi na kami panawan ka ni manong ko. Wan nga ron. Talaga asaan lala? Ala nga rod, agtugo kayon, taagar mo sar kayon. Aldawan. Si Kangay, tita. Madamdama akton. Umuna kayon amangan. Mabalin ka di akagidanda ka amangan, tita. Ha? Please, tita. Kalanglang na kami, tapno maganas mitimangan. Sige, no day tati ko nayo. I'm home. Handa akong tanya. Carl. Lala? May. Apiakaslawan tao di balay. Nakastrirak mo ta saan ang nakatrang ka tiri daw. Tanya? Ayan nyo. Surprise! Adda kayo mutlagaan di na kusina. Anya tararamidan nyo. Itay pa nga ayamang kayo Punak na wan tao. Imbagak namin kadakwada nga itatisangpot mo. Iso nag-prepare kami itinaimas a lunch tayo. Wan, daddy. Naglengga ang magluto ni tita Tanya. Wan, daddy. Nagado tilinuto ni tita. Iso at tinulungan mi ka ni manong ko. Tanya? Di kan mas daaw. Tinapatag. Nakasangpot kan di balay. Anya ti kahit asawon ti makitkita kan mangmangit ko. Saanan anas ka nga ilawlawag mi pay. Ti importante, okay yun ti amin. Wan, daddy. Kat oresan pa sumangpot niya okay lang. Ngamin, adamot dito ni tita Tanya. Wan, daddy, binanbantayan na kami dirabi ikan ni manong ko. Iso na imas titurog mi. Ading, tinasayat, umay ka. Alaan ta ti dadtong mapingin sa gana tayo, taipantan di tilamisaan. Wan, manong! Nakaskas tao. Anya tinaramid mo, takilat nga imasidigdirik na dagitan nakokon ka. Simple lang. Impakitak lano kasano ti kinapatagda kanya. Babaan iti pananga si kasok iti husto kadakwada. Agyaman naktan niya. Ita, nalagaan ng tirik na. Ta makita nga agbalin tayo na may saanan-anay a pamilya. Di mabalintan tagkasar. Kasar adagos? Wan narigatan. Ang mga nagbaliw pa iti panunot mo. Itapay nga agbaliw iti panunot ko, kat naaklunda kung dagiti anak mo. Anak tatanya. Basta isagana tante amin, tagkasartan iti kabiitan a panawan. Kablaw, kakabsat, umay kayo dito'y Channel Me, ti Masakbayan Ilocano Radio Drama, no ada tinaisarding nga kwento, saan mo na isao taawan tinanggeg, no naisarding apagayat, ken agsublimanen iti rikna. Welcome to channel, comment mo dito'y baba.
tapno saan amat naglaeng ti istorya mo. Ti episode ita, mabalin nga ti maysa kada kayo ti mapagsaritaan. Ada ako na pong, agmano ak. Kaasya na ka ti Diyos apok. Kasla na mambanog tila nga masimbang pad. Ado ngamin ti agatang itay ti groserya apong. Isa nagmalmalam ama kumikom kami. Kalkalpas namin ti sweldo. Iso nga ado ti agatang. Ay, wala apok. Iso nga ado ako nam ti tao iti groserya. Kabalam ka di pay apok. Wala pong, didak pagdanagan. Ay, naimbaglaangan, tadimakil ka na singpot apok. Uray sa bali, ti trato, ti amamkan ka. Agbaliw tumutlaang ni tatang apong. Anyang agbaliw, manipod kinaubing mo, kastan, ti trato na kan ka. Sa bali, kadagiti kakabsat mo. Kanayon ko nga ron abagbagaan, ngam natangkan ti ulo na. Iso asya ko ti agkidkid daw iti pasensya apok. Awan ti rumbang nga kidawan nyo iti pamakawanapong. Amak ni tatang, kat kabaalak nga ibturan na gitar aramidan na kanyak. Agyaman na kapok, taman na kaawat ka nga anak. Tatang, sumango ka matan dito'y Dario. Ang kapayak lang nanang at trabaho mi ita kada pare ansyong. Sige, taitimplaan kayon iti kape, tatang. Saanin, siyakon. Kabalak pa'y matla timplaan ti kapik. Sanak pa'y nga inudil. Ay, unay ka matan Dario. Kaya't lang matay ta anak mo apagserbyan na ka. Kastakit din ti bagam. Apay nga min ay apati sakit pakasaknan na. Sige, no diyo kayat. Okay lang, tatang. Mangan ka kadilatan, tapno makapanaw kan. Mapan ka niti trabaho. Uwan, tatang. Uwan gayam. Adoy ti sweldok, tatang. Mga no, damasapol abayadan ni ading ko'y diskwilaan. Talaga nga dati bayadan na. Nay, papadamon ngay Dario. Kunak man no, kape ka. Jaya ko na yun na paraan siyong magkape. Inakon. Makitam ti aramid day tanalaing alalaki. Di pa'y agyaman itintad mo asweldom. Bayan yun, apong. Naruwama ko nitikas day nga ugali ni tatang. Sarita taman si Kadariaw. Apay ka din nanang. Ibagayon na niya day tatani. Nabanugak. Apay, di mo amaw dyan naramid mo ka ni Minay tay bigat. Nabainan pa iti imbaga. Anya ko mga iti pakapabainan na. Awan matimbaga kamadikan ko ana nanang. Apay ayakas takakan ko na anak ko. Nakasingsing po di anak mo. Iso ti pagnumnum aramita. Pinagtrabaho madagos, di mo pa'y pinagtuloy iti panagadal na. Ay nananang, babae ni Mina. Pagadalam, makyasawan tumatlaan. Di ko namkit day, uray anya ter aramidan ni Mina. Talaga kagurguram nga aging gaita. Nagrabaw ti rason mo Dario, no aapay akas na ti tratom kankwana. Karuprupa na ngamin unay ti palang kantis nga inana. Isa tunggal makit-kita. May palagip kanyak doy dya babae. Kat agbur ka dagos ti darak. Apay, basol na no apay akarupropa na dya inana. Anak mo ni Mina, saan mo nga ipada iti inana ti apukok? Malagip ko man ang dyawanan bay na babae. Binaybayan ng dagiti anak na.
Kinaykayat nanti si Murot iti lalaki na. Iso nga ro, darumbang asikati mangurnos iti pamilyam. Dagiti anak mo. Saan mo napanunutan di asawam? Ipatag mo dagiti anak mo. Taisudan to ti pagsadagam intun lumakay ka. Uy, Beshi! Apakas na tilangam. Kasla ka na napukawan iti milyones. Awan, adala na lagit ko. Asus? Amuklatan na niya daita. Awan mo ti boyfriend mo. Iso asigurado ak anitatang mo manen ti pampanunutem. Apay nga minaya. Diyak nga rod maawatan. Uray kasano ti aramida ka panangya si dagitirik-nakan kwa na. Awan latta ti mama ay na. Mas daw ka pa lang, Beshi. Sana yakong nam, amanipot pinanawan na kayo ni nanang mo kat kastan ti trato kon kanitatang mo. Wan nga rod. Ngam ko naknagbaliw mo't laang. Ngam, saan mo't? Natamnay latta ti panakilangan na kanya. Saan nakas ka dagiti kakabsat ko? Ay, katpasul landay ta, ah. Si kalang rodan ti tamultulong ka ng kuwana. Di pa ilagyaman mo. Ay na, Beshi. Nasingpot kakit di, ah. Takabailam nga inal daw. Akas na ipagpakita ni tatang bukang ka. Ay no siya klaang dayta. Ha, kiber. Oray, awan. Naimpaglaangan, tada ni apong ko abakat akanayon amang isaksakit kanyak. Kat, aging kat kaano akas na ti aramid na? Kabaalampay, Beshi? Natural lang siguro masakit anak. Ngam, mandurak pa'y. Patpatgak ngamin unay ni tatang ko. Ubing kami pa'y, idi pinanawan na kami ti inami, kasi murot iti sabali a lalaki manang Emi. Nabati kami nga agkakabsat iti puder ni tatang, kat manipod idi, awanan ti damag mi maipapan iti inami. Kanayon mo't idin ang napudot ti dara kanyak ni tatang, gaputa karuprupak kanuunay ni nanang ko. Indak kalakon ti kasjay akababalin ni tatang ko manang, nga aging gaidi siya kun timang mangged para iti pamilyami. Saan na ka pinagtuloy a pinagadal ni tatang, tatirason na, makiasawa ak tumatlaang kano. Diyak matan inpilit, iso ang nagsapulak-laangan iti trabaho. Nakasarrekak iti may sa agroserya, kat amin amat matgadak, ititad ko iti amak, gaputanam na maak nga agbaliw ti trato na kanyak. Ngam napaayak manang. Naimbaglaangan, taadda ni apong ko abaket, akanayon amang isakit kanya. Dakon, nanang. Ay sos, kastaunay manan abartak mo dariyaw. Di ka maan-anawang umininom iti arak. Benta ka dilang, nanang. Tapno malipatag jay balang kantis nga sawak. Wen, gamtunggal makainom ka, kanayon mo nga iso ti malagit mo. Di parparigatam lang ti bagay.
Ala, sobrakan. Kaya mo, Ay, mga tutulong ako. na, ay, naikandaryo. Apo, agan ano ni tatang? Ay, kat nabartak manunda. Aday ta, inyul dagnan di ta supa. Mabit lang apong, mga laki di pang banyos ko kankwana. Ay bayamaw na gunggunana. Namin anaw nga imbagak nga idyan ng tiagbartak, ngam aramidan na mutlat ta. Kasimot ni tatang apong, bayan nyo na banyusa, tap na mapreskwan ti bagina. Dala, sige nga rudapok, sikat ti bakamaw. Ay, na yun na ito'y atao. Kasanaw kat nabarbartak kay dirabi ang nagawid. Naimagta na surutan pa'y ti pagawidam. Itsak nga rin mo no kasano nakaawit ak nanang. Nakadumi kami ti minom ka dagiti kakaduak. Mga no agsakit ka ba't iti kastangar aramidam si kadaryaw. Sapay saan ka amang mga no agin inom ka. Apay ko mga agsakitak nga eh. Dahil nga rin pang-relax ko iti bagik tunggal malpas ti trabaho. Di ka lagbain. Diyanak mo asaan mo akay kaya tinangban banyos kan kay dirabe eh. Apay, imbaga kaya banyusan nak? Masyan nga rud kan ka iso abinanyusan na ka. Nakakita mo iti anak ka mga sikaso iti amaan na barbartag. Nagala sakit kitaan. Kat basol na na. Diyak mat imbao na banyusan nak? Diyak binilin nga sikasun nak. Di mo tawan di trabaho mo ita si kami na. Awan tatang, day off ko ita. Nasayat nga rin kasta. Ako kusam amin na mo rin taglaba ka. Ada papanan mi kadagiti kakapsat mo. Ha? Papanan nyo tatang? Mabalinti sumurot? Sana rin, mabit kami lang. Tulungan lang ni apong mo dito balay. Tani, nagado ti matrabaho dito eh. Sige nga ron tatang. Kanagluto kanto ni tikanan nyo ko ni apong mo ah. Di na kami ilaklakam, tamangan kami tulangan ni Jarwara. Uwan tatang. Apay nagita nagado abor nga inakukos mo, apaok. Ilabak ka no ko na ni tatang, apong. Adamin na pananda kadaading ko. Apay ngay, adida ka insuraut. Kakaiso na nga awad trabaho mita. Sana na, apong. Tapno adamay ring pasko at trabaho dito eh. Adan tuman trabaho ko ninton bigat. Day tagarod ka tapok. Iso arumbang ko mga agin inanaka. Awano, simburot ka mo, na pa nagpasyar. Ay, talaga dya, ma'am. Di na ang motor aramidan na. Bayan nyo na, apong. Tapno makabanding na matagiti kakabsat ko. Ay, sige nga ron, apong. Inaklabaanan na gito eh. Tapno makaluto ak pa iti pangal daw tayo. Ay, sakto na, apong. Siya ko dagluto. Saan ka nang nga ilakam da tatang? Tamangan danton ijarwar. Kastaya. Ay, talaga sa bali ti arami dya, ma'am. Ay na, makapasuron talaga.
Inal daw amarikrik naktipan nakailidlid din ko manang Emmy. Ngam nalabit ana irwama kon iti kasjay akasasaad ko iti balay mi. Ingka gumaak nga rod atong palan amin nga ibaga ni tatang. Kan sinaysayaat ko ti trabaho, tapno adda maiyawat ko asweldok kan ni tatang. Niapong ko abaket ti mangpatpatibker iti pakinakam ko. Iso ang maibibturak ti amin nga aramidan kanyak ti amak. Pasaray babalawon mo't dagiti kakabsat ko ti aramidan ni tatang. Ngam imbagak asaandan nga ikan kano. Ti importante, kat maipapaayan ida ni tatang iti umno nga atensyon. Naglabas pa'y dagiti aldaw manang, aging gaadimteng daytoy apagteng. Saan pa arimor ni tatang iti silid na? Aldawan Ay, wud nga rod apok. Namangan no nakaturog pa, tagsaksakit ka no ti tiyanda idirabi Ha? Apay ka no apong? Ay, diyak ang buwa. Si mangputmut ngagsaksakit ti tiyanda, isa pinagtubar ko iti agas. Daitan, di ka na yun nga ibagakken kwa na. Naglaing tumot ngamin nga ginom iti arak. Di na amaw ang makapadakas ti danda ni inal daw apa nagbartek na. Day tangarod mo ti babalawag apong. Kasano nga rod malipatan na ni nanang, no kanayon mo't amalagip na tunggal mabartek. Parparigatan na laeng ti bagina. Ngam jay inayaw, aday jay nga agim imas ti biag na itisidong tinangisukatan na kadakayaw. Anya da jay apaok. Apong, iti silid ni tatang dayjay. Intay kitaan, ang mga noon niyang tinapasamak kang kuwana. Diyos ko, anyan dayto ang napasamak iti amayaw. Kalaat nga ron dayto yapong. Amano nabayagan nga damarikrik na ni tatang, ngam di nalaang ikan kano. Ay kasanaw kat jay mo't arak into na rin na, nga uray adda siguron marikrik na na. Urayan tayo no niya tibaga ti Dr. Apong. Pasapon ngamin ti laboratory test, kano niya pa'y nga eksaminan da kan kwa na. Tapno maamonda no niya talaga ti sakit na. Ay, sapa iawan makukwarta tayo, apok. Di kay agdanag, apong, siyak ti makaamo. Umuta nga kiti amok, kat ikarok tulaangan iti panagtrabaho iti groserya. Ay na, pasensya ka na, apok, no si kamanan ti maturturan. Pagyamanak, tauray sana nasaya at kan katiamam kat as-asikaswam latta. Napatagkanyak ni tatang apong. Iso nga aramidak ti amin. Tapno umatidog pa'y tibiyag na. Anya? Ati di ospital ni tatang mo ko na, Beshi. Wen, Beshi, intaray mi itay bigat. Kat ururayan mi noon niya ti resulta ti laboratory test na. Kan daduma pa nga examination. Tapno maamuan mi ti sakit na. Allah! Ay, una yun. Apay nga rin may kapailangan dito groceria, Beshi. Umay ko la kasarita ni boss. Ibaga ka sa anak pa ang makasarak. Kan bumali tapno adagastusan mi iti ospital. Si kamanan ti maturturan, Beshi. Anya nga rod, talaga siguro akas to iti papel ko iti abiyag, Beshi.
Masapol nga ipamuspusak ti usaran medyo ospital. Kaya't ko amagasan pa ni tatang ko. Bili, baka talaga kun ka, Beshi. Nagsingpad kang anak. Saan ka nagimulay ti sakit tinakam, iti amam? Amak dayjay. Rumbang laang nga aramidat ti amin para kenkwana. Dan resulta ti panaka-examen ni tatang. Anya ka do ti sakit ni tatang mo, apok. Ada kanser na iti dalam, apong. Anya, ay Diyos ko. Agad, anya nga iti ko na ti doktor, may papan iti sakit ti amam. Nakaro ka nun, apong. Kat nagramaraman. Isumad lagaya makas di tinapasamak. Kung na ti doktor ano nasapsapa pa'y kuma na doktalan. Nalabit ang maagasan pa'y kuma. Kunakto pa'y kat. Amuklatan nga danan-an na yan nakadagiti kalabas. Ngamdi na ingkas kaso. Oo na yan ni tatang. Na hindi pa'y kuma na amuan tayo. Na ipaagas tayo pa'y kuma. Basol na batlaang apok. Awan ti rumbang ang mapabasol. No saan nga isumatlaan? Diyak pa'y naipapas nga imparik na ti panagayat ko kankwana. Tadayamat nga mintirik na kanya kapong. Inaramin mo ti amin, apok. Amok, nga amokan marikrik na dayta. Isunanaang, tasika tinagdasalan ti pungtot na iti inayo. Apoy binaybayan na ti bagina. Gapulang itinaramin kankwana ni nanang. Anya nga ita, kastuyan tinapasamak kankwana. Apok. Mapanag itayan na, apong. Kaya't ko makasarita ni tatang. Tatang, siyak daytoy, ni Mina. Mina. Un tatang, agpaimbag ka ha. Anak. Agyamanap. Taanda ka. Adak lang ditoy, manipod inyag da ka diti ospital, tatang. Apay ngay. En hospital dakpay lang. Dakla kwarta ti mabusbus dito ospital. Di yo panunutan day tatang. Ti importante, maagasan kayo. Siyak ti makamo iti amin. Agyaman anak. Kat pagkawanan na. Sa itilikutan, tagatimantingay na aramid ko ka. Sikaita, tiyanda dito yung mga sasikaso at magpagpahagas kanya. Tatang, Saan ang may karik kanya? Tikas tungar aramitam anak ko. Nagrulak Tado, tinakurangan ka. Nung mabalin la ko nga esog tinapalawas, nagpapabawi ako, Mina. Pakawan din ako, tatang, awan ti rumbong nga idawatan nyo iti pamakawan.
Patpatgan kayo unay. Iso nga aramidak ti amin tapno maagasan kayo. Marigatan ako na anak ko. Jackson, kapalan. Saan tatang? Mga asim ta lumaban ka. Kasapulan na kapay. Agor oray nagiti kakapsat ko niya balay. Lumaban ka para kada kami kadagiti kakapsat ko. Ikaw sangit, anak. Naragsaka ko. Lumpiang ta ipulang kun tibiyag ko. Ambok anak pakawan na kun. Nabagitin nagkurangakan ka. Patpatgan ka unay-unay tatang. Saan ka sumuko? Lumaban tayo. Amo katulungan na tayo ti Diyos. Awan imposible kan ko na tatang. Mamada kagimbag kayo pa'y para kada kami.